Konfesa ita sala. Ba Maromak ita bá sadi'a ba perdoa ita sala, hodi ita bá moris sakrámentu. Amen. Ita-Boot la hanesan molok atu mate, nia saran la fera sanda sakrifísiu ida. Fó loroloron lalais sakrifísiu dame ba nia. Ó tinan nia temporada hotu atu hanoin loron ne'ebé nia saran duni sakrifísiu ne'e mai Amu. Ó tinan nia loron ba Ita-Boot atu haraik domin no moris, nu'udar nia susar. Ami harohan ne'e hodi naran Jesus Kristu, ita-Boot nia Maromak, ho ita hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. No iha segunda leitura, karta São Paulo nian ba sarani sira iha Korintu. Fó sai aliansa ne'ebé ita husik hela, katak libertasaun na'in-rua ona iha Israel. Iha Evanjellu São João nian ko'alia mai ita, Yesus halo susesu ne'ebé importante iha sakramentu Eukaristia. Katak Jesus hatudu nia an hanesan atan, hodi serví apóstolu sira no haraik an, hodi mate iha krús, atu salva ema husi sala. Ita hotu sei hakmatek no derrota iha ita-nia oan sira. Lia husi livru Ézodu. Iha loron hirak ne'ebá, Na'i Maromak ko'alia tuir ba Moisés no Arão iha rai Ejitu nune'e: Fulan ida-ne'e, fulan 12 ba imi, katak fulan 10 tinan ida. Imi fó hatene sai ba povu Israel tomak dehan: Iha loron 10 fulan ne'e nian, família ida-idak, uma-kain ida-idak sei buka bibi-oan ida. Família ida ladún wain-kali atu bele hakotu bibi-oan ne'e, família ne'e sei liu hamutuk ho família seluk ne'ebé tuur-besik nia, tuir ema ida iha uma barak. Imi sei hanoin didi'ak, ema na'in hira mak bele han bibi-oan ida, nu'udar ida-idak bele han. Bibi ne'e, bibi-aman sala no mane inan ida nian. Imi bele fihir bibi-malae ka bibi-tinan. Imi sei kesi hela bibi ne'e to'o loron 14 fulan ne'e nian. Iha loron ne'e, povu Israel tomak sei oho bibi ne'e iha loloos karik. Imi sei hasai bibi-raan hodi bose iha odamatan leten, iha uma hotu-hotu ne'ebé imi han bibi ida-ne'e. Iha kalan ne'e kedas, imi sei han bibi-oan ho paun ladún mout. Korintu. Maun-alin sira, ha'u rasik simu husi Na'i lia ne'ebé ha'u haso'o ba imi. Iha kalan molok nia atu terus, Na'i Jesus kaer tiha paun, haraik bensa, selu fahe tiha dehan: Ne'e ha'u-nia isin ne'ebé ha'u saran ba imi. Imi sei halo tuir ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Han hotu tiha, Jesus foti mós kalis dehan: Ne'e kalis ha'u raan nian, raan moruk foun nian. Wainhira imi hemu tua kalis ida-ne'e, hemu hodi hanoin ha'u. Wainhira imi han paun ida-ne'e, imi hemu tua kalis ida-ne'e, imi sei fó hatene sai ba rai-klaran loron Na'i Jesus mate, to'o loron ne'ebé nia iis an fila hikas mai. Tan ne'e, sé han paun ida-ne'e, sé hemu tua kalis ida-ne'e ho laran fo'er, sei monu iha Na'i Jesus Kristu nia isin no raan nia justisa. Na'i nia Futar Lia. Molok tama ba festa Páskua, Na'i Jesus hatene loos katak to'o ona loron nia atu husik daudaun rai-klaran hodi liu ba Aman Maromak. Tan nia hadomi tebetebes nia ema sira ne'ebé moris hela iha rai-klaran, nia hadomi duni sira to'o rohan. Sira sei dudu hela hodi han, diabu hataka Judas Iskariotes, Simão nia oan, nia ulun, atu saran Jesus ba mate. Hatene nia ona katak Aman Maromak tau iha nia liman sasán tomak, hatene nia mós katak nia mai husi Maromak, nia fila hikas ba Maromak. Na'i Jesus Kristu hamriik rai nia ulun ho la hetan buti naruk ida, kesi iha todan. Tuirmai iha basia ida hahú fase apóstolu sira ain. Tuirmai Jesus hamaran sira ain hodi hetan buti bobar hela iha nia todan. To'o Simão Pedro hasa'e lia ba nia dehan: Na'i, ita atu fase ha'u-nia ain. Jesus hatán ba nia: Oras ne'e ó labele hatene loloos buat ne'ebé ha'u halo daudaun. Ikus mai ó sei hatene. Simão Pedro simu fali dehan: Lae, ita labele fase ha'u ain. Jesus dehan bikas ba nia dehan: Ha'u la fase ó ain karik, ó sei la hela hamutuk ho ha'u. Simão hasa'e fali nia ba Jesus dehan: Na'i, mesak ha'u fase ain, fase mós ha'u liman to'o oin. Jesus dehan bikas ba nia dehan: Ema ne'ebé hariis ona fase de'it ain, fase nia isin moos ona. Imi mós iha ona, maibé la'ós imi hotu. Jesus hatene seluk sei saran nia ba mate. Tan ne'e Jesus dehan: Imi balun moos, maibé balun lae. Fase hotu sira ain, hola hikas nia uluk hato'o dalan fali nia fatin. Jesus dehan ba sira dehan: Imi hatene ha'u la'ós saida mak ne'e. Imi hadi'a ha'u, imi-nia mestre no nia na'i. Imi dehan loos duni, basá ha'u mestre duni, ha'u na'i tebes. Maske mestre, maske na'i, ha'u fase imi-nia ain. Ne'e duni imi mós sei halo hanesan ne'e ba malu. Imi sei balangu tuir ha'u foin halo. Lia Maksoin. sira ho ona. La'ós imi hotu. Imi balu loos, maibé balu lae. Maluk sira, maluk sira, sira ba Na'i Jesus Kristu, amin. Boa tarde. Loron ohin ita selebra momentu importante tebes iha ita-nia fé. Kinta-feira Santa, loron ne'ebé última seia, no mós institui Eukaristia, no servisu unidade no sakrifísiu nian. Iha leitura dahuluk ita rona Páskua iha Ejitu. Povu Israel prepara halo ona halo sinál rani no odamatan atu Maromak salva sira husi eskravidaun, i atan ema. Ne'e atu katak Maromak sempre hakarak salva ita. No libertasaun presiza sakrifísiu. Ohin Jesus mak pediu Páskua foun. Nia sakrifísiu iha krús mak liberta ita husi sala. Iha leitura daruak, São Paulo hatene kona-ba halo hamutuk ne'ebé Jesus halo. Ne'e ha'u-nia isin, ne'e ha'u-nia ran. Ita aprende katak Eukaristia la'ós símbolu de'it, maibé Jesus nia prezensa loloos. No kada misa ita simu Jesus nia moris. Pergunta ba ita, ita valoriza katak Eukaristia ne'e? Ka ita simu hanesan buat komún de'it, hanesan obrigasaun sira de'it? Iha Evanjellu Jesus Kristu halo buat ne'ebé surpreendente. Nia fase apóstolu sira-nia ain. Ohin ita haree buat foun iha ita-nia templu sira, iha altár, hanesan 32. Reprezenta apóstolu. Obrigadu ba imi-nia disponibilidade hodi katak konvite. Iha tempu ne'ebé fase ain ba servisu ba ema liu to'o iha sira-nia iha tempu ne'ebá. Maibé Jesus besik no ain halo ida-ne'e. Inkrivel. Mensajen boot ida ba ita hotu. Lideransa loos mak servisu, la'ós manda. Domin loos mak rai an, la'ós domin an, tanba lideransa. Nia hatete, ha'u fó ezemplu ba imi, atu imi mós halo hanesan ha'u halo ba imi. Maluk sira, konserteza ita ukun ne'e sei hamosu perguntas iha ita-nia laran. Tansá apóstolu ne'e mak nia feto sira fala, la'ós mane ka? Tansá sira 32. Ohin mós ita 32 ita halo tiha. Vamos a ita, ita, antes. Símbolu ne'e ba ita. Agora pasa tempu ne'ebé ohin ita haree sai altár ne'e, no atu pasa sira-nia ain. Ha'u bele hatán nia oituan dehan, nia sumir mas ne'e, no mane no apá sira liu mai igreja. La hatene tansá, amá sira hatene liu, oan sira hatene liu. Tanba sira-ne'e la presiza, la presiza. Jadi, atu hanoin mai ita, ba ita na'in-feto uluk liu, mak sai apóstolu, uluk liu entre apóstolu 12. Tanba sá, tanba na'in-feto simu mensajen husi anju Gabriel, husi Jesus, no Jesus bolu nia apóstolu 12. Ida-ne'e razaun bíblika iha Sagrada Eskritura, hatudu ba ita oinsá ita hotu hola parte importante iha misaun Maromak nian. Hodi to'o Maromak nia oan, mak na'in-feto hatudu. Kuidadu ho nia Nazaré, servisu malaran, edukasaun Jesus nian, ida-ne'e mak na'in-feto hatudu. Se ita haree ba na'in-feto sira-ne'e, ita mane sira presiza haree. Na'in-feto mak servisu ho sakrifísiu. Iha uma, bele prepara ba mosu laran, ba matan laran. maran ho na'in ho joven sira. Dala barak nia servisu ne'e la, ema la hetan, no la hatene haree, agradese husi ami-mane sira. Data festa aat, oan, duni, oan, oan, sira seluk. Maibé Jesus hatudu katak servisu ne'e ki'ik liu, mak boot liu iha Maromak nia matan. Aprende husi Jesus, servisu loroloron la'ós ho keixas, murmura, murmura. Dala ruma halo servisu, maibé ho murmura, keixas. No hanoin ema seluk la ajuda ita. Nia vida bela santa, hanoin ita, servisu tenke ho fuan domin. La'ós tuir obrigasaun, maibé ho fuan. Atu data hanoin mesak ne'e, atu data ohin loron boot ita-nia santa, hanoin ita buat tolu. Primeiru, sakrifísiu. Halo sakrifísiu atu bele manán Páskua ne'e. Segundu, Eukaristia, Jesus hamutuk ho ita. Dala ruma ita inísiu ita kole, ita tun oras ida ita kole, ita tun oras rua ita kole. Ne'e sakrifísiu. Ó tenke hanoin ba, ó sakrifika ó-nia loron tomak, ó-nia servisu oras balu ó la kole. Iha semana tomak ó ne'e ó la kole. Lansa ó mai, buka Nai Maromak, oras ida, oras rua, ó kole. Eukaristia mak sempre ita fiar sarani ida, se la ho Eukaristia, ohin loron ita hamutuk hanesan ne'e. Terseiru, servisu umildade. Fase anin ne'e, jerasaun sira husi tempu judeu nian, Jesus nia avó sira halo, ne'e servisu ne'ebé mais ki'ik liu atan nian, ne'ebé Jesus hili fase anin. Atu dehan ba ita, ita presiza haree katak, mezmu ó iha pozisaun, iha pozisaun sosiál, iha estratifikasaun sosiedade nian, ó boot ba. Maibé servisu haree importante iha ó-nia an. Ba ita hotu-hotu, liuliu ita-nia servisu mak hanesan, loke no halo matan, ne'e seguransa. Basta ita-nia roupa, haree labarik ki'ik sira, gasta ai estrada, hein no hamoos iha espasu públiku sira, ba sasán estrada. Liuliu ita-nia servisu iha uma. Ita-nia servisu loroloron hanesan Jesus nia servisu. Maske la haree, maibé iha valór boot iha Maromak nia matan. Ita husu nasaun nia kazu atu fó forsa ba ita hotu. Liuliu ita-nia sira atu kontinua servisu ho laran moos. Umilde, no domin ba família no igreja. Liuliu mós ba amá, joven, amá sira hotu hanesan xefe família, hodi hakesi avi ba Maromak, ba ita hodi tempu sei iha. Amen. Mai ita kontinua Eukaristia, orasaun ki'ik. Iha loron santu ne'ebé ita-nia Jesus Kristu fase apóstolu sira mai. Atu sira bá tuir nia hadomi ita tomak, hodi haraik mai ita, manán hamutuk no Eukaristia. Atu nune'e bele hamutuk hodi bele. No mane sira haropa ita Aman Maromak atu rai di'ak, rai baksoin ba ema hotu. Ba Maromak nia Santa Kreda, ne'ebé fó malu ba ita salva, atu Kristu ho laran luak, halo di'ak liu fuan domin, hodi hadi'a hamutuk. Ita haropa. Na'i, rona ami. Ba ema ne'ebé la hatene Kristu, atu hatene Kristu ne'ebé dada hadomi, sara an ba mate, atu soe ema hotu. Ita haropa. Na'i, rona ami. Ba ema sira be terus iha moras laran, ema re'wais, atu Kristu fó isin di'ak ho laran metin ho nia tulun, tan nia tahan ema laran moris. Ita haropa. Na'i, rona ami. Mai ita hotu iha ne'e, atu simu iha Eukaristia, Na'i mak foin halibur ita iha nia kbiit na'in-lulik, hodi hanorin ita ba Na'i tuir nia kmaat no nia domin. Ita harohan. Na'i rona ami. Ita mós reza ba hirak ne'ebé ohin halo tinan, Cesarina Barros da Costa, Urbano de Fátima Nunes Moreira, Laura Pascuela Maia Sarmento halo tinan 18, Domingas Gonçalves do Carmo halo tinan 49. Atu Maromak haraik ba sira grasa ne'ebé sira presiza iha sira-nia moris no iha família. Ita harohan. Na'i rona ami. Maromak bele buat hotu, Maromak rohan-laek, ho laran luak rona ami-nia hamulak. Sadia ita povu ne'ebé soi ona ho Ita-Boot, ami Na'i Jesus Kristu kutará. Ami rona ami Na'i Jesus Kristu Ita-Boot be Maromak ho Ita hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Di'ak maluk sira, maske ho situasaun ne'ebé udan, maibé sarani sira iha Kapela Sirikmas entuziazmu partisipa iha misa Kinta-feira Santa ne'e rasik. Maun-alin no feton sira, harohan ba Aman Maromak, Uitoan Na'i, bele simu kaer hamutuk ha'u no imi-nian. Na'i, halo ita-nia akan sira hetan Eukaristia nia rahun-di'ak. Tan wainhira ami halo hanoin Ita-Boot nia terus no mate, ami hetan duni Maksoin nia rahun-di'ak. Ami harohan hodi Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot be Maromak ho ita hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Hasa'e imi-nia neon ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak foun no rohan-laek, Maromak uitoan tebes. Hana'i nafatin na'in liután iha rai-ikun rai-ulun. Ne'e mak ami knaar tebes, ami rahun-di'ak duni hodi Kristu ami Na'i. Kristu nai-lulik na'in, Kristu nai-lulik tebes. Kristu saran rasik an ba mate tan ema maksalak sira. Kristu rasik harii altár sakrifísiu moruk foun nian. Kristu rasik hameno atu ami halo sakrifísiu ida-ne'e hodi hanoin nia terus no nia mate. Nune'e, ami simu tiha ai-han no moris foun iha altár santu ne'e. Ami sei fó hatene sai Kristu nia terus no nia mate. Wainhira ami hein ho laran metin nia atu fila hikas tan ne'e, hamutuk ho anju no santu sira ami hahi'i ita naran hodi hananu. Ita-Boot hai santu tebes, nune'e ita haree-batan moris ho santu. Hamutuk ho kreda tomak bainhira halo hodi hanoin loron santu liu, iha ne'ebé ami Na'i Jesus Kristu sarani an ba mate tan ami. Ami hahi'i no hanoin Maria Virjen nafatin, ami-nia Maromak no Na'i Jesus Kristu nia inan, nakonu ho glória. Halo kalan hirak-ne'e hodi haraik halo wa'in ba sira iha ita-nia espíritu, atu sira bele nakfilak mai ami ba Jesus Kristu, udan isin no raan. Iha oras ne'ebé nia sarani an daudaun atu ho hakaran rasik simu terus mate, hola tiha paun haraik bensaun, selu fahe fó ba eskolante sira dehan: Simu ba hotu-hotu han. Ne'e ha'u-nia isin, ne'ebé tan imi sei saran ba mate. Ne'e mós han kalan hotu tiha nia kaer tiha kális ne'e hodi agradese fó tiha nia ba eskolante sira dehan: Simu ba hotu-hotu hemu. Ne'e kális ha'u raan, raan aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nafatar atu kasu salan. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar nian. Na'i, oras ne'e halo hodi hanoin daudaun Ita-Boot nia mate no moris-hi'as, ami hasa'e ba Ita paun moris nian no kális maksoin. Ami agradese Ita tanba Ita-Boot simu ami atu serví Ita iha mistériu santu hirak-ne'e. Ami haraik an tebes harohan ba Ita atu simu daudaun Kristu futar isin no raan. Espíritu Santu bele livra ami hamutuk iha isin-lolon ida-ne'e. Na'i, ami netik ba Ita kreda namkari nia morai, nafatin nia ho karidade hodi liu hamutuk ho Amu Papa Leão XIV, ami-nia bispu, Virgílio Kardeál, ho sira hotu ne'ebé hakarak ba Ita-nia povu. Hanoin mós ami maun-alin feton sira ne'ebé hapate kona leten moris-hi'as, ho sira hotu ne'ebé husu kona mundu ne'e ho Ita laran luak. Simu sira ba Ita futar oin naroman. Na'i, hatudu laran luak mai ami no haraik grasa ba ami nafatin iha moris rohan-laek. Hamutuk ho Virjen Maria Maromak nia inan ho nia kaben Santu José, rahun-kanek apóstolu sira, no santu sira hotu ne'ebé tun Ita been hori mundu hahú, atu hanoin no ita hodi Jesus Kristu Ita Oan. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba Ita Aman Maromak Uitoan, hamutuk iha Espíritu Santu, harii glória tomak ba sempre no ba nafatin. moris hodi malu. Atu hetan di'ak tun husi dala rua. Ami bele sai husi sala no buat hotu ne'ebé hasusar, hodi jiran imi hela Jesus Kristu, ami Maksoin, imi tan makna hotu ho glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot ne'ebé tuur ona mai imi-nia apóstolu sira, ha'u rai tangan imi. Ho hela mai imi ha'u dame. Keta hamaka ami-nia sala, maibé hamaka ami-nia kreda nia fiar ba. Rai kaminha, ami-nia família, ami-nia rain. Unidade, saúde no dame, tuir Ita-nia hakarak. Ita ne'ebé Maromak, ho Aman hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame ho ita fatin ho imi. Kristu nia domin ho ita hamutuk ona. Hirus malu, hodi malu, ruma labarik, rona malu ba Kristu nia pás. Amen. Rahun di'ak ba sira be tene ona ba han-kalan Na'i nian. Ne'e ai-fuan Maromak be kasu mundu sala. Komuñaun. Eukaristia nu'udar tan loos no domin Kristu nian, ne'ebé hatudu nia domin loos ba ema hotu. Kristu husi bela Eukaristia ne'e atu ita halo tuir. Atu ita ema ita la'o domin loos ne'e, para ita Ida, ema sarani sakrifika loloos. Rua, ida ne'ebé prepara an no di'ak ona, liuhusi konfesasaun no festa Páskua ida-ne'e. Tolu, ida ne'ebé mai misa ho devosaun tomak no prezensa kompletu. Haat, ida ne'ebé la iha problema ho vida kazamentu. Lima, ida ne'ebé sei iha problema iha vida kazamentu, sei iha kazamentu para tirar nia laran hela, maske valoriza respeitu boot, halo tiha ona ho kristandade, nafatin seidauk bele simu komuñaun diretu. Neen, ba maluk sira ne'ebé la simu Jesus nia isin nia igreja iha komuñaun, bele halo de'it komuñaun espirituál. restaurada i apoiu ba komuñaun. Husu mós ba ita-nia sarani sira-ne'e mak dook demais iha ne'ebá, favór ita besik tan mai ba. Atu labele irmán sira ho Santísimu bele moras ida. Ita kontinua hamutuk, kontinua preparasaun, preparasaun sakrifísiu. Ita mai halo bensaun, bensaun sakrifísiu, tuir programa nian. Bensaun sakrifísiu, to'o sábadu kalan. ita harohan. Maromak ulun loron-dadaun, Maromak uitoan tebes. Ami hasa'e Ita-Boot sakrifísiu iha ai-klaran, nu'udar Ita-Boot Jesus Kristu, Aman ami. Bee luri ulun nani, bee luri hamutuk ho Kristu iha ai-klaran, ho nia iha lareira. Ami harohan Ita-nia Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Prosisaun sei to'o programa tamai, uza apoiu sira handi ne'e, servisu la'o ba to'o turíbulu, hodi rua, apoiu programa ne'e ba instánsia hotu, Santu. Lustrozu Santísimu Sakramentu. Jesus Mansu, humilde de coração. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Meu Deus, meu Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos pecados, sacrilégios e indiferença contra o mesmo meu ofendido, e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Eterno Pai, eu vos ofereço o sangue preciosíssimo de Jesus Cristo, em desconto dos meus pecados, em sufrágio das almas santas do purgatório e pelas necessidades da Santa Igreja. Virgem Maria, Nossa Senhora do Santíssimo Sacramento, glória do povo santo, alegria da Igreja e salvação do mundo, rogai por nós e despertai em todos os fiéis a devoção à Santíssima Eucaristia, para que se tornem dignos de comungar todos os dias. Amém. Eucaristia. Ita-Boot bele ita mós. Ami hanoin Ita-Boot buka laran-luak. Tulun ami, atu laran-luak mós, tulun ami komunidade, tulun ami-nia joven sira, tulun ami-nia aman-inan, katuas-been, oras sira. Atu hotu-hotu bele kaer ita-nia servisu, kaer ita-nia, hodi serví igreja no nasaun, ba ita-nia moris. Ami husu Ita-Boot, Ita mata parte nani ita, hanesan Ita-Boot tau matan, Husu Ita-Boot, atu kontinua orasaun, i orar ita Orasaun Suri-Maas ba Baibain, ba Baibain, ba orasaun Santísimu, to'o orasaun eternidade, portu tata, to'o bensaun ikus liu. Oi, ita terseiro, la iha nesesidade, iha kalan nian husu atu deskansa, sedu atu aban ka husi 7 horas ne'e. Oi, ita orasaun kurus, tuku 3 loraik. No misa sábadu, aleluia, tuku 7 aban. Misa domingu resureisaun, tuku 8. Ne'e, husu atu hotu tama iha Triduum Paskál, hodi salva, hodi jejún tomak. Maibé la husu ita tau jejún loron 40. Maibé pelumenus iha loron Triduum Paskál, inan-aman sira kontrola nia oan, iha uma laran, bairru laran, sanfradu karik, parawi karik, husu atu sira kontrola sira-nia an, atu iha semana Triduum Paskál ida-ne'e, ita bele foko Kristu nia mate ho terus, nune'e ita bele hetan glória iha sábadu, domingu resureisaun. Husu atu ita hotu-hotu kontrola ita-nia an, husu autoridade seguransa sira, KPK, Polri sira, ne'ebé boot kontrola ki'ikoan sira, atu la iha tendénsia no provokativu, provoka malu iha situasaun sira, loron 12 ba loron domingu resureisaun. Aban sesta-feira santa, tuku 7:10, Parókia Santa iha Semináriu Maiór Sacramento Aroe, ho parókia Montaíra, Sentru Suri-Maas, maun responsavel, husi estasaun ida to'o estasaun rua. Koru husi Suri-Maas, Sentru Pastorál Unidu, CP Maiburi, CP Nara. Tuku 3 sei tama orasaun. Rua, husi Padre Otto, Sentru Divina Primeiru Sira. Oráriu ba venerasaun. Di'ak maluk sira, ita-nia misa Kinta-feira Santa ba loron ohin ne'e mak to'o iha ne'e de'it, husu obrigadu ba ita-boot sira. Husi fila hikas ba Estúdiu Sentrál Timor Post, Bebora, Dili.